Di mano lah tampek bafoto agak-agak. Sudah panjang utak den baputa-puta mancari tampek tukang foto kah. Ah, kecek urang di Lakitan ko, ado nan rancak Lakitan foto. Eh. Ka mano, Mak? Mancari apo nak, ah? Mancari tampek tukang foto itu kecek den. Di mano tampek tukang foto? Kecek urang di Lakitan ko ado tampek tukang foto nan rancak. Pokoknyo foto rancak kecek urang. Ya. Janiah, hasil fotonyo tu bisa dilihat oleh mata batua. Ah, di mano kiro-kiro teh batua? Tu ndak tantu dek Mak. Ndak tantu dek Mak. Ah, jadi ingat Mak, siko Honda ko nan tanah. Eh, lai nak ka mambayia lai beko kah? Eh, batananglah Mak beko lu, nak ingat Mak di siko lu. Elok-elok nak. Ah. Kalau jatuah ande kah? Ado apo puta-puta ado? Tananglah, Mak. Tapi ka tampek foto, Mak. Ah, di sinan tibo. Eh, iyo. Kok tantu dakek iko mangapo lu ajak den baputa-puta? 5.000, Mak, kanai. 5.000 kanai? Yo. Turunlah, Mak, lu. Iya, iya, iya. Luruih. Ha. Kelok kida. Ah, tu ah. Masuak. Masuak. Tibo Mak di kuburan. Oh, iko tampek kuburan jadi bae bafoto nak baco. Iyo, ado tampek bafoto di sinan rancak. Ado tampek bafoto rancak. Oh, iko nan Lakitan foto teh. Tu piti 5.000 apo caro? Abih utang lu beko Mak bayia kan, betul? Ah, jadi tunggu siko. Ah, jadi tunggu siko ya. Mak dari mano, deh? Ah, Mak dari apo, dari Baru dia. Oh, iyo. Iyo. Tunggu, Mak. Ah, tunggu siko beko Mak antan Mak co tadi puta-puta dia. Paniang awak kayaknyo ajak apo puta-puta. Di siko lah kiro yo. Ancak-ancak kaos kaki ado je jua. Ha, kopiah ado je. Ha, kabeh abuak sanggu. Lah lengkap Lakitan foto ko kiro mah. Atas anak sikolah ado je. Ha, sajadah ado je. Ha, buku ado je. Sagalo ado di siko ah. Ha, pamainan anak-anak ado je siko di Lakitan foto kan. Berarti nak tampek foto ciek je di siko kan deh. Ha, kabek pinggang ado je. Ha, kabek abuak, kabek kapalo. Ha, tu. Eh, ancak-ancak leh. Ha, topi kaladang ado je. Ha, di siko lah den bali bisuak leh. Ndak tampek bafoto je kiro siko leh. Ha, jam tangan ancak-ancak lo siko. Alah, alah, alah. Assalamualaikum. Iko Lakitan foto ka dah? Ha? Iko tampek Lakitan foto ka betul? Ha? Iko tampek Lakitan foto ka betul? Iko bapak pakak lo kiro. Iyo, kecek kau tukang las siko, eh. Itu den tanyo. Tukang apo foto di kau mah? Sasek den bagai dia dah. Ah, tu ka mangapo kau? Ha? Ka mangapo kau? Ka mancuci baju. Nyuci mah baju nak di siko tu nah di apo ti di. Atau iyo deh kalau ka mancuci bafoto ka kenyak nyo ka mungkin mancuci baju deh betul itu kecek den. Sekedar mancuci ya atau bafoto kau? Ah, bafoto iyo je dah sudah tu cuci dah jo biaso dah mancuci jo Rinso apo jo ekonomi betul itu kecek den. Jo sabun tombak. Lah tantu di kau, kau lah kau sabuik, ah, kau batanyo ka den. Den, ah, ka bafoto dah, sudah tu, ah, beko dicuci dah. Ah, tu ah. Ah, sudah itu bacuci. Iyo. Kau kan bafoto kan? Ah, tu ah. Bacuci. Iyo. Ah, tanang duduak di sinan kau lu. Jam miangak muncuang, taba kau deh. Apo nan katuju ukuran dek kau? Ah, ukuran S, M, XL, double X. Ah, apo? Ah, ukuran B, C, U, Q. Tu ukuran baju tu mah, ndak ado lah ukuran foto, ah, M, X, XL leh. Eh, kamajuan kini lah babeda dek kau daripado biaso mah. Ah, nyo nan mano nan rancak ukuran dah betul? Itu cek den kau dah. Nyo foto kan? Iyo. 4 kali 11 kini atau 4 kali 6 atau 4 kali 2? 4 kali 2 barapo ago? 4 kali 2. Tunjuk den katong kanak den, den lah poleh. 4 kali 2 barapo kini, nak, eh? 4 kali 2 8, Pak. 4 kali 2 8, berarti tabayia kau 80, eh? Alah, 4 kali 8 tu mah dah. Di mano tampek bafoto siko? Di siko je atau di mano? Agak ado ruangannyo. Bangkek kau, taruih kau ka dalam, yo. Ka dalam dah. Yo, ka dalam. Taruih ken. Taruih ken. Taruih jauah ka dalam. Di mano awak nyo ajak bafoto? Di mano? Eh, kau taruih. WC babaok den bafoto. Taruihlah ka ken kau. Iyo, rancak tampek. Hei. Ado camin kiro, takajuik den. Apo? Ah, duduak apo tagak kah? Duduak lah kau. Di siko den nah. Oh, di sinan kau. Alah. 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 Mangecek lah kau. Alah. Alah. Eh, mangecek lah kau. Alun eh kecek kau. Mangamek lah kau saketek. Tu nyo harus lo mangamek bagai. Tu iyo mangamek kau. Lah. Eh, elok-elok lah kau mangamek. Kau senyum lah diri kau deh. Ndak ka jadi kau bafoto ciko deh, kah? Eh, lamo leh. Dicari naben dulu di kau lu. Atau, capek lah. Heh. Iyo lah sabana. Mambetu kau, mambetu kau. Ah, mambetu ah, senyum. Kau den suruah senyum, kau mangango. Ah. Ciek lai. Alah, ciek mah. Alah, ciek. Ciek kali lapan, 80.000. Duo alah mano dah? Lah, di mano cuci di sinan? Itu iyo di sinan maso. Udah, itu wajah den nan pucek ko dah, udah buek merah merona, udah rancak wajah den ko beto itu kecek den ko udah. Apolah nan ka den edit, namun ko kau andak nan ka iyo ciek ka dibaco. Eh, pandai-pandai udah lah, udah pacantik wajah den ko di sinan. Lai ko, ka bakaluan apo ini? Ayo, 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 kaluan lah, lai. Heh. Alah, mah. Apo kau co bauak model ni dah? Eh, kau sok kancang-kancang lai kau. Yo memang co bauak kau. Ndak bisa dah medit muko kau deh. Senyum kau deh, mirip bauak ah. Perasaan nan anu lah ciko dah. Indak lah cuitu cek kau. Ah, udah parati lah mirip den nyo, ha. Hah? Eh, mirip den. Aja tu cubo. Ah, ndak mirip deh. Alah, mah. Kau buat je bingkai. Kau samo jo kau, eh.